Hello everyone, mesen lang kedi, neli sita mesen lang. Pini lethot hedi don atum, neli nanglitum athengno hedi translation video si vanthupo pulo. Pini abang hedi don atum, vo amen le charlilonang, Karbi lapen English translation hedi. Vo amen e dopik don atum, itum kechini nangji hedi. Lasi neli sitame kachinine dolang bonsitame neli ta asapso research korilo, anke aphrang phrang pen ta neli hedi lason translation kori ya he aning hang-u titi. Amatsi asapso research korilo aphrang pen non an hedi. Lasi nanglitum aphan ta nangche-share koripo, lasi nanglitum ta kejut an nanglangdun ikvek tha de don atum. Lake hedi don atum kingfisher lo. Kingfisher aphan ke Arleng alam pen ke maserengka pupo. Lake vocherok lo don atum, vocherok aphan ke bulbul pupo. Lake crane lo don atum, crane aphan ke volongkom pupo. Stork aphan ke vochokang pupo. Hornbill aphan ke vo ingkek pupo don atum. Drongo aphan ke vojaru pupo don. Hoopoe aphan ke votoklor pupo. Pelican aphan abang ke vojarong pupo. Vulture aphan ke takun pupo. Woodpecker aphan abang ke voleng pupo. Weaver's bird aphan ke vochet pulo. Quill aphan ke vo-ut pulo. Kite aphan abang ke vomu pupo. Water rail aphan ke voham pupo. Magpie aphan ke vo-akpokpan pupo. Red jungle fowl aphan ke vohar pupo. Chorolo don atum, nanglitum aphan neli video kejut an nanglangdun ikpo. Jodi ne chokchedet pusita diya iktha, lapen jodi kechokche do pusita comment section along sitame pakengdun tame, tangte mo puthot video along le chetong ikphitlonang, dome thakme, bye bye.